Good morning, ani viewers no. Metawon ang basari paidrop tamong kay tinis ba ang bisa light kay ang basaka. Hanggang kita po ko mas namong tungo yang mo dito mo. Ono order edun suna nang nai. Hanggang kay yang mo bet. Lok kita gani di lok kita mai tungo. Hanggang kay ayang mo na di mani hanta. Ono matak punya kadi. Ekdum sailap kadi. Burung lok kada na batong hanggang kay naron ang tabo. Biden Bureau nung nay tôi lên cái sức sạch được ha cái đó thả say những con này cái đi sao tôi mà khéo chút cả anh không bị khi cho tôi nó sẽ hàng chim mình bắt say tăng bắt sâu mình cần cái đó đó nó này tôi anh blog nó trời sao Tapi finally terok tuku baca anggang ani bedok jo tunun sikai beka terok tukui mani dok kui edi dok subaika anggang tabo bohok kau dama ba bohone jala mai songai tabo sana ni mai masong dana ngai norong nai tongde tabo aluro pele baika anggang tabo karai ayang bok saja angkai tabo alu no baja khaina nai tongo tai tamu khai chanani alu rono ba baja no sasina nai tongo angkai tabo norong nai tongdi tabo abo karai hit inga tu karai hit angkai thok thik lainnya nai tongo thok thik lai ha tabo thok thik enga tu tamo baje hai phuti tong khale karai jabo yang baje hai thok thik abang cái thóc thì tabo mui rok khai songbai kha ngan mui songma norona tokri rok baja khimo tok khumriya ngai tabo ngai laso mai songga ngai o mai songbai khanya sa sine mai bu khu suka tin ini salai bu ong khangabla finally tabo songbai ka songbai tabo chana nai ko an yang wa tong tokri baja alu baja mosteng khai pias Ganggai merubah mai dok cabai teh sama lainnya kayak ang urusan lo kayak sepok sana menunggu urusan dengan ini begini naik dong hangkai ini ke solusi sana lo tang terjadi ani tokri ani alu baja ani mosteng dong no kayak Malaysia wana mai cabai sarikam tabung kayak bisa berenya pajak ganggai bebe bereka yang dok busuk nai thona je lam ro ekdum nai thogui tugo gangkai narono bazar ro nowa na yang biu rong nai nya ji busuk nai tho yang berai pheka ngai ta bo ngai bazar phaisin thangai tongo अनेक सेरा आएंगे पा नाचमनी नगरी वो
watay phena nai donga tabo khula khula nogo se matha no nai itu yang menjadi buat tuh ya kan itu tabong guys yang dogan opeka mai keteng paina bagai obase joto no mai keteng dam sakumra ba dam kai bel sona kha bel song gai keji 60 টাকা no ga 500 gram na kha bel so tabong gai mai keteng no pai sing bara tigi kipilai tongo ganggai yang oborong nai je sumoi rok busung naithok ekdom lama boka hama ungui tongo naithok mani angkai onek tongthok jago amte he lam naithok rogo ro hongkai tabong gai ano photoshoot khayuko borok photoshoot khaina bage kisa photo pujak de nei saro hongkai ba amo kisa post rok jeka nayok system khai hongkai saksa angto emne tabong hongkai sing maibo khoyo hongkai ba kisa tiphing khaina ani paratha naising tongo tabok sini paratha sokpaika tabok khai sing sasinai maibo khujak mar khai sabai au kobai sing bara digi kipil tongo Panjang tabong nang bazar ni sopayo mai ke tengah pro pai ti pheka tok ti chukha tai bel so gai obok phantok gai bujia kaisa ti pheka bazar thangai gai amsu no tini tai kono pailia gai o jaga na ni blog no mathaknai ka tini blog amsu no gai no saja kan gai like share comment tai subscribe channel ta pogdi gai amsu nang ka next blog ma live ani